On jaaraama yo musiɓɓe kala ko hikkorɗo e nder aduna Allah on, haray salminaango a hewti on. E haray wano sutoɗon ɗo ni, ka page ɗo, haray ko o suka mo fow anndi ka réseaux sociaux ji ɗo, Paykun Saare, haray kanko mi nodditi ɗo hannde. E ɗum non ko battane o vidéo mo waɗi, mo tori jama on yaafuye, fii no ɓurtiren faamirde ko puusi mo haa o waɗi ɗum. Sabu nande ma, constat an personnel on, jama on no weltori mo moƴƴa. Fii on ɗum, mi yimɓe ɓe no partage mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ka, surtout ka inbox yimɓe no addande lan ɗum min moƴƴa. E kadi mi yiya mo e groupe aji buy ka WhatsApp. Je me suis dit que oui, jama on no weltori ɓay ça ne servait à rien ko daro yenna ma waɗa piiji goo. Donc, mais neɗɗo si yehi haa tawi action makko on, o ndaari kanko tigi o tawi oui, koko mon waɗde ko fayere ma ɗum, koko mon waɗde wonaa ko moƴƴani lan, naa ko moƴƴani mawɓe am ɓe, naa ko moƴƴani leñol an ngol, wonaa ko moƴƴana e leydi an ndin. On tigi arti, franchement, haray huunde no duwa weltoreede, jaɓɓoree wano haaniri non. E haray Paykun Saare, mi salminiima, haray mi faala ya artu ɗo e ka page ɗo, anndina jama on ko honɗun tigi tigi woni objectif ko puusuma e waɗugol o vidéo importante jo mo jama on hannde weltori. Voilà, mi salmini on, mi landike siɗo e jam. Salama to a Grand Tidjalla Puissance, Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Oui, no landorɗa non ko goonga, mi waɗi vidéo, mi landike yo jama on yaafo lan. E hoore kadi ko mi landi kon, ko e hoore ɓernde laaɓunde, parce que ko sabu honɗum yimɓe buy men haɓi ɗo, hara men yiidaali, hara ko seytaane waɗi, hara naa ka ɓernde an iwri. Mi décidi ko yo yimɓe bus ƴettu exemple e an ka communauté. Hannde ko toriɗen jama on fop ko weltugol, jondindira juuɗe, selen gacce ka réseaux sociaux, selen yennindirgol, selen waɗugol seytaaneeji hakkunde men. Parce que hannde ko enen duwa wallindirgol, ko enen fulɓe ɓen duwa jonnindirgol juuɗe. Wanaa yo ɓeya añu en to, añen hoore men. Haray ko mi anndintinta abonnéɓe ma ɓen fop, ko to Tidjalla Puissance, ko jama on wontete. Seede ko jama on wontete, e mo duɗɗaaki ƴuwotaako ka aduna mun ɗo. Kadi, sa waɗi erreur ji, ko ya yiltito, annda a waɗi ko moƴƴa. Ɓe o waɗɗa ɓen kadi, hara a hulaali, aroɗa kadi, landoɗa ɓe e hoore teddungal e respect, yo ɓe yaafo ma, kamɓe kadi ɓe yaafo ma. Ay ɗon anndi aduna ɗo, hay gooto duwaaka mawnintinaade, duwaaka ƴettitanaade musiɗɗo mum, parce que sa nani Paykun Saare hannde, ko jama on. Si woni min tun, Paykun Saare hay gooto anndataa. Ko si jama on wallindiri, jonnindiri juuɗe, yurmondiri, woni gootum, si waawen wallindirgol. E ko mi toroto jama on fop en tant que jeune, ta eto image ma on tuuna. Si tawi image ma on no tuuni, ta an kadi yiltitagol ka communauté ma, landoɗaa ɓe, yo ɓe yaafo ma, yo ɓe accane. Marɗo hakkil fof si nani ko landiɗaa kon, hara ka ɓernde ma iwri, ko fii Allah hotti annabiijo waɗirɗaa, yimɓe ɓen faamete. Si a yi o vidéo jindi, yimɓe bus yiino ko sikka. Yimɓe buy kadi nani ko wowaa nanude. Aduna won mo haylaaki haylay hoore. Digu aduna on ko doy, mo waɗaali doy gaynata, ko jama on wontete. Haray ko mi toroto jeune ɓe ɓen fop, fayɓe ɓen fop, rewɓe ɓen fop, yurmondiren, jonnindiren juuɗe, annden kadi gere nafataa hay huunde, sonko e piiro nafataa hay huunde. Ko mi tori fulɓe ɓen fow, yiɗindiren, jonnindiren juuɗe, wallen hoore men, yiɗen hoore men, yiɗen hikkiiɓe ɓen yeeso, teddinen mawɓe ɓen. Teddungal bonnataa e fus. Hannde, si mi jooɗike, mi miijitike ɗi vidéo ji am feƴƴuɗi, ka mi yenni neene yimɓe, min kadi miɗo mari neene, miɗo mari baaba, miɗo mari musiɓɓe, miɗo mari kotiraaɓe, lan mari jaajiraaɓe, lan mari banndiraaɓe. Kadi lan anndi mi jommbay, mi heɓay kadi ɓiɓɓe, ɓen ɗon kadi yi'ay ɗum ɗon. Kono haray ɓe anndi e ko mi waɗiri ɗum ɗon. E aray ko seytaane, ko ɗum ɗo wonnoo ko mi waɗirnoo e hoore faayere. Kono si a faayi, a yiltitike e ɓe bonnuɗaa ɓen, haray ko ɗum ɗon kadi ɓuri moƴƴugol. Parce que mi nana ɓe inna, e Nelaaɗo on no teddi, kono ko nelɗo mon ɓuri teddude. Aray ko non woniri kadi na ɗo, aduna on fop, paykun e mawɗo, nanoowo Pulaar e Soso, kala ndaarɗo vidéo an ko mi yenni, haray ko mi tori on tigi, ko yon tigi yaafo. Kala kadi mo mi yenni, haray yon tigi yaafo lan, parce que alaa yiɗuɗo mawɗo mum hoyne. E sa hoyni mawɗo goɗɗo, goɗɗo hoyni mawɗo ma, haray wanaa ya seytin, parce que ɓe inni wo ko ko yanganiɗaa wo ko ɗum hettata. Hay gooto konkata diga e nafude moƴƴa, ɓe fof ɓe wona e poɓo. Kadi ko minnata jeune on fop, ta gooto yaw e ka anndaa, ta ukko e ngayka niɓɓu tuka. Si naa ɗun a ƴawray hara ɗa niɓɓiti ay an tigi. Haray jamaa, depuis mi hewti Sénégal ɗoo kadi yimɓe ɓen yi'i piiji buy change, ɗen weltanii mokobaaɓe wonɓe ɗoo ɓen fof, parce que mokobaaɓe wonɓe ɗoo ɓen ɓannitii lan, ɓe anndini lan ko mi pullo, ɓe anndini lan ko min gooto, e ɓe holli lan kadi gikke teddungal. Ko ɗun si a yahi ka jamaa fof teddina, ko maa an kadi tedda, parce que hay gooto ta hayfin hoore mun. Haray Koto Tijjani la salmina abonné ɓe maa ɓen fof, kala ndaaroowo ma ko hoore leydi ɗoo, miɗo salmina mo, miɗo lanndo si mo e jam. Kala siifuɗo o vidéo, haray lan tori yandi yon tigi yaafo lan ko ka ɓernde iwri, ko sabu yurmeende e teddungal e respectugol communauté on, e waɗugol faaleeji mon ɗin, woni si mi waɗi o vidéo ɗoo. Haray ko hollugol on kadi ko décision an, argol lanndo jamaa on fop. Pardon. Kadi kala yennuduɗo e an, kala mo mi waɗidi e ɗun ɗon, e hoore faayere, haray lan torani on kadi yaafuyee. Woni si ko min, woni si ko ɗimmoojo an, wawɗo an fop, haray lan tori on tigi yo yaafo mo, parce que haray ɗon anndi ko faayere woni ko mi waɗiri. So yii goɗɗo bonni a gayni yiltitike e mon kadi inni yo yaafo mo, haray ko annden ko teddungal mun, ko geɗaljo mun, ko giɗo mon, mo haaɓata on, sikkata on, lanndoto fii mon no aani, annde mon ko annde an, paykun saare ngal, payngal labangal, haray mi ɗuɗɗinaali haala kan. On jaaraama on fop bon, kala ndaarɗo vidéo ɗoo, haray yo yaafo men fii Alla, siga ɗun wattata ka réseaux sociaux ɗoo. Bye. Ok, yo musiɓɓe, haray mi sikki tun ɗoo e jentike paykun saare, en fof en faami ko wii kon, haray en weltanike mo, haray kadi on tigi mi weltanike jamaa on fof, ƴettuɓe ɓen tammu fof e ndaari o vidéo ɗoo, ma partage mo. Haray weltanike ɓe. Ko fii honɗun tigi tigi puusimmi haa min mi honno paykun saare yo feƴƴu ka page an ɗoo, parce que mi anndi message makko on tuusi jamaa on moƴƴa, tentinima communauté haali pulaar. Fii honno mi woni wolirande ɗun? E woodi hooreeɓe ka coordination haali pulaar, ɓe mi anndindiri e mun, nodduɓe lan personnellement, inni e tigi tigi Tijjaan, men yii vidéo kun paykun mo ɓe nata paykun saare. So tawi ɗa anndi o, e tigi tigi weltano men mo, weltano men mo, jarnana men mo, parce que ko ɗi o yennindirgol ma waɗugol action ji goo no ton, menen no hersini men, no hersini men ka nder leydi ga. Parce que jamaa on fof no wikki en, en doit ka wikkondirde. Mi tawi le message était bien compris, mi tawi vraiment c'est salutaire. Donc haray tigi tigi on, jonnindiren juuɗe, wallindiren, ko no pet wawata e wallude. Si fof cukkike on, on cukkike hoore mon, on wonay tun yanɓe. Ko marɗo non jawdi wo ko ɗuuɗuɗo wo. Ça c'est clair. Mais si fof no cukki on, onon ɗon jonnindira juuɗe, jawle mon ɗen, gandal mon ngal, e ko ɗuuɗuɗon kon waaway gollitirde ɗon, ɗum wonana on, e wonna on aala ko tawata goɗɗo waawata on yawaade e nder leydi. So yii hannde ɓe juif ɓe e saayi, ɓe cukka, ɓe ruka e nder aduna Allah on. C'est que ɓe wonno la rusée du monde à un moment donné. Kono hannde, hannde, goɗɗo suusata fijirde juif. A suusata, goɗɗo hattanaaka. So yiwano Amérique ɗo, kamɓe otooje maɓɓe ɗe, ha yaayɗe ɗen ka école. École ɓe maɓɓe, ɓe yaay ɓen ka école. Ɓe soodi busuje fii maɓɓe. Ɓe mari haala maɓɓe kamɓe, woolay ka ɗo. Ɓe mari fayda quartier ji, hono Brooklyn. Hiɓe ton dongal, hiɓe mari e ɗuma maɓɓe on, culture maɓɓe on. Amérique ɗo e hoore mum, hiɓe ɗo Amérique ɓe suusata, ɓe respecti ɓe. Donc, c'est parce que hiɓe ɗuuɗi, ɓe mari gandal, ɓe mari jawdi. Mais ɓe yaw ɓe tawi division maɓɓe on e saayi, tawi wata ɓe wallude. Ko non ɓe waɗira, ɓe waɗiri, ɓe waɗi union hakkunde maɓɓe, ɓe walliti marɓe ɓen position tawata no faala janngude, ɓen ɗon heɓi no janngira, ɓe walliti yimɓe tawata ɓen no faala waɗde wano ka armée, ɓe naɓiri ɓen ɗon ton. En tout cas, ɓe utilise ɗo moyen ji maɓɓe ɗin fow. Haa hannde ko ɓe fewndi ɗo, goɗɗo suusataa ɓe yawaade e nder aduna Allah o. Awa haray enen kadi mi torike on, jonnindiren juuɗe. Jonnindirgol non juuɗe wonaa mone goɗɗo, mais ko fii hiwgol hoore mum, danda hoore mum. Voilà, parce que goɗɗo nde ɗa weltoro goɗɗo, weltorta hoore ma, weltor leñol ma ngol, weltor yimɓe ma ɓen, weltor e leydi ma ndin. C'est extrêmement important. Haray ko ɗo mi woni daraade, on jaaraama, mi weltanike kala ndaarɗo vidéo ɗo.